Fa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Dziko lino mukuona kuti ligenda pati. Ligenda bwino? Ayi pano dziko silikwenda bwino. Pafuta mpati. Pafuta njala. Saka chino sitina kulele. Chimanga chinapha kabuti. Oyo mpiki yofasilisa. Sitina pezepo. Awa kuziza mwinda mwikuti mbaone kesi mkayona. Mwana mtenga nato. Kama chimanga kama jangoti mtakula ndani chimanga. Miezi sikisi wele mwandile. Sikisi yo sida kwani mpaka tano. Kama kutuku kanja mwezi na mjatu ibaki ito sarandira. Ina sogumeni watu ito sarandira. Kama kutukumila apika. Apika imari ya mwaka na sayona Januari sayona Februari. Gharama zake mjaro. Mafumu ya Februari. Ndipo kujama kwa nina njio zake nini. Pameti maarira kwa basi koma pameti pamavuku. Ndio abida mkhalika. Akuti akupera sopa 16 September wano. Inuyo honseka kuza saka fabia. Basiku amene ujao wapanda vote. Amene kundika kuwa semboma. Kumbisa nijane njema kuti muziva mamusina kuti abida mkhalika. Akuni akupera sopa hii sichiko ziko kwenye mafuko. Hivi mafuko opsha. Njara pano puto kuna nae pano pake paja kali pano. Nyezi mpubona njara mungi. Tukona ninja. Awa DPP. Koma ntende. Dipolole ya watu. Koti ndiki mwana yensi amanyada chimanga chikamapika umu. Anapa situko tijanso. Unadi boma yenye bisa. Latinga ujeli yapi kamchalika. Izisi mafutu. Ini ngonjo. Kuna kumeto? Ukuliwe juisi. Tiba kwenye juisi kushugate juisi. Juisi mkwanda masika? Kwande hivi. Kwande de wazi? Shuka siku sauzande. Kama sika? Sigisi. Shuka siku sauzande? Wande mamunga wa makodi. Sasa yule watu ngatukuti mkumpa ukoma. Sasa watu kumpa kuwawa. Utenga motene utenga utano ubira kwa Amalawi onse mala kora kadagali pano. Malingana kuti ubira sopa kuzisanko pa 16 September wano. Neza Malawi nongauza kuti ndi tupote apika mchalika. Muje ni bambwantendele president wantendele konda antu. President sasanka, president pesa. Opata kina chose ndipo kimaji ya mlimo. Nde ansanga onse mupotele ndikapika mchalika. Ndicho alimwengu. Ndema dipa 16 September iniyo mzako yandu? Apita. Ali yose. Amene opani ya bizari. Kuna ali yose ya kukula kuta. Wanga tunafuna Zinsisi. Ziko limeli kuendera. Kuona likwenda pale. Mimi kuenda kunoi. Kindi hapa kwa mena jadi majabulu. Kali bati majabulu. Tukasema kulipa samu na ufa hadi kila kwa majadiana. Hata sasa kuja na masia kwa sababu nao hoja. Kulima sisi kwa sababu watu. Sasa wewe kwa kwa ya mama. Madara ile kwa sababu sasa ndio sisi kwenda hii. Ana kugira ajakwera. Kwa mene akafuta abu awapodere ana auza Malawi. Kuti muzaja gatatu kwa kaza kao chipa. Mene sasa kuna sisi kuteka. Kuteka hiyo kuja watu kwa vile. Baada hapo tu pesa ni banded. Kwa pesa ni hapo madea. Wakati sasa tuande watu wengi kutaka hivi. Tuwanda kwa nao gari yake. Hapo baada nao. Adiende. Serikali kaja na masia kutoka kwa manyumba. Dipa 16 September mene Amalawi yakata wakaponya mvoti. Mwake ndutenga wanji kubira kwa Amalawi wose amene mina akudusa mafuto kana amene ndio mkudusa kwa gari. Amalawi wose anataka kunaya tafuna hizo bale. Amana wao wafura kwa wanji ati kwa haya hiyo. Mafuto yote. Ndio amutalika ngapo sotenga wanji amene mukuti ufuna kulereso. Amereka kwa sababu
kutoka mu 2019 tukafika mu 2020 pamene boma lilina atengedwa ndi ajakwera sakonekera kwambiri sodo wanima tinkagula 70 kwa jaiyeni koma lero tikugula 1000 yoka Zinsisi zili zaidilatu kukumbukira ajakwera anauza Malawi mu chaka cha 2020 chaka kampeni kuti muzi Malawi azaja katatu pansi pa ulamuliro wawo kunokoza kuti katatu zimene zili pano ziziteka ngakhale petereza amene wasambusire kunokutita amene wakula anangotulusa maitiro kuti anthu akakule koma palibe amene wakula ndipo kunopetereza anthu sanakule ndiye kuti akatatu sitingateke ngati kudera kuti petereza katundu amene amatazakhala uchidwa ngati shuga chipanga ndi wina yese patsika panopa zinasika katundu anasika katundu amene katundu kuti sanasike anatiuza kuti shuga izagula 400 kwacha panopa ali pa 6000 palibe zimene zasika petereza yo anampeza ali pa 19000 panopa ali pa 140,000 ndiyeno pamene Malawi pa 16 September akale akaponya voti mwakeni mtengo wanji ukuda kwa Malawi wese ziko lose la Malawi akula kuonani ineyo ndiwapempha Malawi anzanga kuti tikwenda kukhala mochenjera nawo tikakuti tisankha anyamata lero anyamata aja amene atizuza ife tikufuna wachikulire wanzeruja abwerereso atisabadii wachikulire wake kuti mene mutatitchulira kuti Malawi wachikulire ndi profesa afapita Mutharika kulibenso wina iyayi chifukwa chani Mutharika abwereso Mutharika ni munthu wodekha komanso amene amapanga zinthu moganiza bwino Mutharika tikwakumbukira anthu amati athawa atatuza masankho sanathawa komanso zimene anazisiya zinali zabwino kwambiri amaziwa kutitetezera ziko kunja kuno kuli njala nthawi njala ikagwa Mutharika amagawa chakudya anthu amadya koma panopa kuno analemba anthu okuti alandira miyezi 6 komano ngati anawapasa ndi kamodzi mpaka lero anthu akatavutikatu ndiye tikufuna dongosolo la Mutharika lija libwerereso kuliwo kwa Mutharika amve kuti amene akunena kuti akayamba akunama wakayamba ndiye nzeru zawo tikuzifuna ndeno pakati pa atupere mulonse mwana wa abakiri mulonse wakala akunena kuti Mutharika sakuyenera kuyimanso kufuna kuti akalamba mwakeni utengo wanji kuti kwa mulonse amene atupere aja mwina ndiyankhulisa kulakwa chifukwa chachani yathokoze kwambiri onapo Suleiman anakweza chipongwe chija cholinga choti iwo aja azindikire kuti sinozoganiza atupere anaenda limodzi ndi Mutharika mu 2020 sanayenera kulankhula mawu amene aja anonso tikufuna ndi auze anthu Yoweri Museveni wa ku Uganda akuyimanso kwawoko ali ndi zaka 80 Donald Trump wa ku America ali ndi zaka 80 chifukwa chani azikukavotera munthu wa zaka 80 ndiye wathu iwala kwa chani ine ndikufuna wamkulu yosaka anyamata awo ati kusisafi kathokoza kwambiri zona tikuzana kuti paine wazika mwana kwamba kuliva kuti kuliva kwa ngati yandi ochita kubera Malawi wajosaje kale ndi nzika wa Malawi momo okay mende kulivira kwa zika ndiona kuti munthu amene zaka za mmene nenda mbuyo chimaliva kwa Malawi pajisana ngati matha kuthama ngabe ali ni chama lenze makati ya bezeka taweruka yakuda kunyumba tanyamuka tabla kasera gema alifanya kwamba masera mpira kwambia kasera gema kama yote yaba komodi matha kutenga se kwa kama iku yama wandi amazo zimatha kuteka kwa vangiri kana dibo kutefia kwambia kandi kabe uti tinga kwani sebanje fozo uti kana kando ukanika gweru kana kutoa ndima mpaka mazo mpaka basi 6 mpaka basi 7 ndio kuli sana ndio kuli sana kama kuna sema na mkono wao naona kuti jambo lake ikotoka jambo wao kuna ndiko nodi wao niendeka disindo sobrana nanga wanise ni mavuto anga nimena mbili sobrana kana na mna kwa ndio abere ndibira ana ni mamfa uko manayo kwambia ndibira kila mtali mfano uko samfari ndifanye ni mamfa uko mtali bize mimi na mara hata vile mtaka mimi na mara ni mamfa uko mana business fanya tu uzuri kama unaona ndama za pesa kadi zile mtumba
wao kan habu na makasanga sima kwa kumandana makatona nthabu wana kumajita utona pakati pa usigina basi sasa nilipenda kwa disa semena hata ngona kwa usio yote feri la banga bwana ubangile watu makanga tibi ukubondele ziko timina tingatamaliza kama fena katika mo watu siwa singi siku majita ukani Wadusa biwe ino maguri sasi muntaime na maguri sasi mawe china sasa sasa zambi nayo wakutangira kwati muntaime nayo ni zama mena na lindi banoba sikabe zo sia na foka na macho kutenga mota na kuhamia sana za fita sawa ile kwa doga bi sizi kutenga kutenga ndimbo ndio macho katangana ni mata ndio kapa na control kuona gatundu kubaya za sia hapa kwa tosha kwa ndio maguri wana bana bana za sia za sababu majita kwenda manja tikatu zama na majita usiku ya na ni mafuta wao jeno au tenga kutenga wangu kwa kwa hayo wote kunjapo Angala di siku za kugidaso kuzisango kwa 16 September. Langa ni bempo kwanza amena kuni familia yanga ni zere muntaime nayo. Unena kuti yamafana kukada teza kufote mwanzero. Mwedi mafuta bisadani sazio. Famu sabi Malawi akati wasanga ndisimu. Sanga nditi sanga ndi fatana sa madringe na hai. Izo ndi sana bana kwa Malawi. Ilata sanga FND sina. Ndio sina tumaga kufikia ni mene zile masiku. Wewe anga tembo kwanza amena mkundi ngandinga ndizo. Umene mwedi wafuna kupoza zeta tiwe votani mwanzero mobanda uona maguti ayo kwao zikapitia zile tu mafuko sogoro mafura ndi pang'ono chapo ukuti tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi tapangani subscribe like comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.